tehꞈ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui g'a caˇ tuˬ awˬ pon, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ te g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hk'aˇ suh te g'a tuˬ maˇ k'oˆ le, kanˉ te ve Liꞈ hpu maˍ ve teˇ maˬ na gaˇ ve, kanˉ te ve, kanˉ te caˇ ve, kanˉ maˇ te k'o awˬ kaꞈ taˇ caˍ k'oˆ ve, cawˇ laˇ Liꞈ hpu k'oˆ ve, cawˇ jaˇ. Hk'e k'o a shuˍ le kanˉ maˇ te leh awˬ caˇ chehˇ ve cawˇ, awˬ taˇ caˇ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ lawn chi g'a na g'a ve mehˍ. Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve le. Kanˉ te ve k'oˆ nyi laˇ sheˍ le awˬ lawn chi, a shu kanˉ g'a te cawˇ ve le. G'a na g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, a shu le kanˉ g'a te cawˇ ve, nyiˇ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le chi g'a na ve mehˍ. Laˇ g'a k'o kanˉ ca ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ ca paˆ ca g'a leh te ve chi maˇ haꞈ shaˉ law ve awˬ, teˇ shehˆ kaꞈ maˇ hkanˍ paˇ, teˇ ha pa g'a bvuhˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ, k'awꞈ tawˆ la bvuhˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ piˇ a paˆ. Te ve chi maˇ shiˍ awˬ hk'aˇ le. Kanˉ hk'aˬ hk'e te ve, maˇ shehˆ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ leh kanˉ te ve chi g'a cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw shehˆ ceuˬ nyi a taˍ sheˍ. Ngaˬ hui henˇ leh le kanˉ te ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw maˍ k'oˆ htaˇ, a shu le kanˉ g'a te cawˇ ve, leh hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le, leh dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ leh ngaˬ hui kanˉ te ve le, nyi laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ lawn chi cawˬ maˇ jaˇ. Nyi a sheˍ Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw ca nyi k'o, 10 maˬ ceh k'awꞈ hpawˇ le, kanˉ shu k'o hpehꞈ gaˇ jaˇ ve nyi a. Leh 10 maˬ ceh k'o aˬ htoꞈ ma leh awˬ hk'aw lo teˇ maˬ nyi le chi hk'aw lo le, laˇ hkawˇ k'oˆ maˇ g'a ve le, shu kaꞈ cawˬ ve teˇ nyi shehˆ awˬ ngaˬ 10 maˬ. Ngaˬ chaw hk'aw lo k'oˆ nyi k'o, ngaˬ Laˇ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le kanˉ te gaˇ jaˇ ve ca shawˍ laˇ k'o, ngaˬ ngaˇ ceuˬ k'oˆ nyi le, hk'aw teˇ ceuˬ le k'o a teˇ laꞈ sheh chiˇ mehˍ laˇ. Teˇ, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ kanˉ. Nyiˇ, saˍ laꞈ hk'oˆ. Shehˆ, ตำรวจ taˍ nuꞈ taˍ haˉ. Awˇ, mawˇ hawˇ caˇ shehˍ hpaˇ shehˍ ma แม่ค้าพ่อค้า. Ngaˇ, อบต. Ngaˇ ceuˬ mehˍ. Laꞈ sheh chiˇ a nyi mehˍ. Teˇ, saˍ laꞈ te gaˇ ve chaw kanˉ, laꞈ sheh chiˇ a nyi kaꞈ cawˬ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. OK, teˇ maˇ k'awꞈ te le. Ngaˇ ceuˬ sho, ngaˇ ceuˬ kanˉ te le chaw k'o ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ceh laꞈ sheh chiˇ ceh nyi ve kanˉ hk'aw teˇ ceuˬ a k'aw lawˇ maˇ naˍ ve ceh te nyi ve awˬ hk'aˇ le. Teˇ, saˍ laꞈ te ceh te gaˇ jaˇ k'oˆ ve chaw laꞈ sheh chiˇ a nyi. Saˍ laꞈ te ve, saˍ laꞈ kanˉ k'o hpehꞈ hpehꞈ gaˇ jaˇ k'oˆ ve le. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. OK, nyiˇ, saˍ laꞈ hkuˇ te ve te gaˇ ve laꞈ sheh chiˇ a nyi. Mawˇ suh รัฐบาล hpu daꞈ jaˇ ve ve teˇ hkui nawˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ te gaˇ. Oˇ, saˍ laꞈ hkuˇ kaꞈ maˇ te gaˇ. Bon yehˬ saˍ laꞈ kaꞈ maˇ te gaˇ. Shehˆ, aˬ htoꞈ ma naˉ shehˆ, แม่ค้า mawˇ hawˇ caˇ ve, ตำรวจ ตำรวจ taˍ haˉ, chi beuꞈ loˍ jaˇ oˇ hk'aˬ mehˉ bawˆ cawˇ ve aꞈ, hpu kaꞈ daꞈ ve suh k'o teˇ laˬ piˇ sheˍ nawˬ. A shu le taˍ nuꞈ taˍ haˉ hpehꞈ gaˇ ve, teˇ g'aˇ cawˬ, teˇ g'aˇ, awˬ ha g'aˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ. Awˇ, hawˇ hk'a แม่ค้า laˇ. Awˇ, mawˇ hawˇ caˇ ve hpehꞈ gaˇ ve. Oˇ, mawˇ hawˇ caˇ ve hpehꞈ gaˇ laˇ, paw sha caˇ ve mawˇ hawˇ caˇ shehˍ hpaˇ ve yoˬ mehˍ. Iˉ laˇ, ngaˇ, อบต. kanˉ te gaˇ ve chaw cawˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e te leh teˇ g'aˇ chi ve chaw cawˬ ve ngaˇ ceuˬ kaꞈ, OK, teˇ ceuˬ ngaˇ ceuˬ chi maˇ te gaˇ ve hkawˇ yoˬ. Awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. OK, nyi a taꞈ sheˍ. Laꞈ sheh chiˇ a nyi, ngaˬ chi beuꞈ te chehˇ ve kanˉ ngaˬ maˇ te gaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ leh te chehˇ ve k'o laꞈ sheh chiˇ a nyi. Nyiˇ g'aˇ, nyiˇ g'aˇ k'o yaˇ, nyiˇ g'aˇ. OK, hk'e k'o awˬ leuˉ k'o chi beuꞈ te chehˇ ve kanˉ ngaˬ ha lehˬ leh te chehˇ ve teˇ laˇ. Ha, maˇ heˆ ceˇ. OK, laꞈ sheh chiˇ a nyi. Hk'e k'o ngaˬ a hkaw-anˬ ngaˬ leuˆ g'a k'o kanˉ pa gaˇ ve k'o laꞈ sheh chiˇ a nyi. Kanˉ awˬ suhˉ k'awꞈ pa gaˇ ve. Awˬ hpawˇ pa gaˇ. Oˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a. OK, laˇ awˬ yaˇ hk'aw maˇ hpehꞈ law teˇ hpaˍ. OK, awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi a taꞈ sheˍ le, ngaˬ hui kanˉ te ve pa taw, hpu g'a ve pa taw, g'aˇ hteꞈ te gaˇ ve nyi a sheˍ. Miˬguiˬ chi a, Hk'awꞈ nyiˇ maˬ leh oˇ kanˉ ca te gaˇ jaˇ ve cawˇ Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ aˬ, nawˬ hui awˬ meh kaꞈ ngaˬ k'awꞈ la leh ผีน้อย ผีน้อย k'oˆ ve law. Hk'a dehꞈ k'o ผีน้อย mehˆ mehˍ chi, awˬ hkuiˉ puiˍ ve tawˇ hkawˇ ผีน้อย mehˆ mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve tawˇ hkawˇ k'o ผีน้อย k'o, ผีน้อย k'o Hpiˇliˇpiˆ chaw k'oˆ ve. Kaoˍliˇ chaw Hpiˇliˇpiˆ k'o Hpiˇliˇpiˆ chaw ผีน้อย ผีน้อย k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw Hpiˇliˇpiˆ chaw kanˉ ca te la maˇ jaˇ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ ca ca te leh k'awꞈ ca hk'awˇ vaꞈ ve te ve k'awꞈ te k'o Htaiˇ chaw maˇ jaˇ law ve aˬ. Oˇ hk'e leh Htaiˇ chaw k'o ผีน้อย k'awꞈ meh piˇ ve le aˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ k'ai ve chi tcuhˉ kuiˬ kaꞈ le, awˬ tehˬ awˬ na k'o maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ k'awꞈ la leh, ผีน้อย ผีน้อย k'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Oˇ, Htaiˇ chaw chi awˬ meh meh puiˉ jaˇ leh le. Awˬ yanˇ hk'e le, awˬ meh k'awꞈ meh leh ผีน้อย k'oˆ ce, oˇ ca hk'awˇ vaꞈ ve teˇ mawˬ k'oˆ ve law, awˬ liˇ maˇ cawˇ cawˇ. Nyi a sheˍ, Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ Htaiˇ chaw hk'awꞈ ma kanˉ te chehˇ ve le nyi a. Chi beuꞈ k'o nyi a nyi g'aˇ hteꞈ aˬ laˬ 1500 1700 cawˬ naˍ maˇ sheˍ chi aˬ laˬ ngaˇ hk'awꞈ k'awꞈ nawˉ htaˇ ve law. 100 awˬ moˍ oˇ chehˇ ve hehˆ paˍ miˬguiˬ hk'aw hk'awꞈ nyi g'aˇ leh nyi a le. Htaiˇ chaw shu mvuhˇmiˬ ca te ve naˉ, Htaiˇ chaw le hehˆ paˍ geh suhˍ meuˍ ceˇ, Vietnam geh cawˬ, Hpiˇliˇpiˆ cawˬ nyi cawˬ neh Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ nyi a pehˉ jaˇ ve aˬ laˬ 1500 100 hk'awꞈ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ k'ai gaˇ le, kanˉ ca te gaˇ leh oˇ g'aˇ hpfuhˇ daꞈ ve, teˇ nyi ve 2000 3000 g'aꞈ k'o le, cawˬ nyi k'o shehˆ loꞈ e kaꞈ suh laˇ ve yoˬ. Oˇ k'o 3000 g'aꞈ k'o hkehˇ ve law, kanˉ te te ve yoˬ. Leh chi beuꞈ Kaoˍliˇ kanˉ te hehˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ yoˬ mehˍ, oˇ teˇ mvuhˇmiˬ. Hk'e te leh kanˉ te hehˇ jaˇ leh kanˉ teˇ te leh hpu shi teˇ ca leh, awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ ve chi maˇ te piˇ ve law. Kaoˍliˇ chaw chi awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ ve i k'ai jaˇ, kanˉ te jaˇ leh chi teˇ hkeh k'o teˇ shiˉ ve kanˉ 35 naˍ liꞈ ceh te nyi tcuh ve ceˇ. Oˇ laiˉ จังหวัด te jawˬ law te chehˇ mehˍ. Oˇ hk'e te k'o yehˬ k'a hk'aw lo kaꞈ awˬ yaˇ awˬ yaˇ yuˬ tuˬ leh teˇ geh chehˇ leh, yaˇ kaꞈ cawˬ la tuˬ k'o Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ kanˉ te pa chehˇ ve chi beuꞈ. Nyi a sheˍ, oˇ hpawˇ maˇ daꞈ hpawˇ ve kanˉ te jaˇ k'o le, laiˉ ceuˬ kaꞈ suh ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ g'a mawˬ ve chi nyi a sheˍ, kanˉ te ve chi loˍ jaˇ leh kanˉ te k'o g'aˇ hpfuhˇ hk'awꞈ leh nyi kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ te kaꞈ maˇ g'a jaˇ, maˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Chi aꞈ nyi laˇ sheˍ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve kaꞈ kanˉ te ve k'oˆ ve chi loˍ jaˇ leh Htaiˇ chaw nyi a sheˍ, chaw kaꞈ lo k'o g'aˇ hpfuhˇ maˇ daꞈ pa taw awˬ baˬ hpawˇ g'aˇ hteꞈ k'ai ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ kaꞈ g'aˇ hpfuhˇ daꞈ mehˍ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ oˇ k'ai paˆ, Htaiˇ chaw 20 meuˍ g'aˇ oˇ kaꞈ cawˬ ve, laˇ awˬ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ chehˇ oˇ kaꞈ lo, maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ g'a teꞈ chiˉ maˇ kawˆ, hpu g'aˇ hteꞈ g'a tuˬ k'o le oˇ kaꞈ ceˇ. Cawˇ a miˬ shiˍ k'o chaw ca mawˬ maˇ heˆ teˇ teˇ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ hpu g'aˇ hteꞈ g'a k'o cawˇ g'aˇ hteꞈ nyi g'a tuˬ pa taw a shaꞈ shuˉ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ la ve laiˉ kaꞈ k'o te taˇ chehˇ ve mehˍ. Nyi a taˍ sheˍ, chi a pa taw chaw kaꞈ lo k'oˆ ve nyi sheˍ, chi beuꞈ kanˉ te leh hpu g'a tuˬ k'o nyi liꞈ taˇ kaꞈ cawˬ la ve mehˍ. Nyi a chi te laˇ ve kanˉ te ve le chi. Chaw kaꞈ lo k'o, liꞈ taˇ hiˉ peuˬ maˇ ve chaw k'o g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ ve naˉ. Chaw k'o, i k'ai ve le. Hk'e te taˇ laˇ ve, chi kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Kanˉ te ve aˬ htoꞈ ma kanˉ leh awˬ htaiꞈ awˬ yaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ g'aˇ hpfuhˇ piˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Chi htaꞈ g'a na g'a cawˇ ve mehˍ. Nyi a sheˍ, 80% cawˬ ve ceˇ, a shu yawˇ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh pa gaˇ ve le, chi baˬ mvuhˇ miˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh 36 a shaꞈ le awˬ hk'oˆ taˆ ve chaw k'o, 36 gaˬ k'o hiˆ kanˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ pa jaw k'o hiˉ pawˆ pa jaw ve, nyi Htaiˇ miˬguiˬ mehˆ Aˍmeˍriˆkaˍ chaw maˬ chi le. Oˇ hk'e te pa jaw ve leh 25% k'o, kanˉ te ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ a lo dawˇ maˇ tawˆ ve yoˬ. 25% le, 40% k'o lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ baˬ gaˇ ve, maˇ te hpehꞈ kaꞈ maˇ te gaˇ kaꞈ g'a te chehˇ ve cawˬ ve. Nyi a sheˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, laiˉ ceuˬ ca nyi k'o chi ngaˬ laˇ awˬ hkawˇ na maˇ g'a teˇ maˬ ne ga laˇ mehˍ. Yaˇ nehˬ chaw mawˇ awˬ kaˍ ngaˬ hk'e hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, chaw haˉ laˇ, yaˇ haˉ laˇ, yaˇ haˉ laˇ. Chi shehˆ maˬ cawˬ ve awˬ ha chi nyi laˇ sheˍ le. Chi k'o, chi maˇ mawˬ ceuˬ g'a laˇ. Laˇ awˬ hkawˇ ngaˬ na maˇ g'a leh chi te maˇ g'a ve. Chi shehˆ maˬ nyi laˇ sheˍ le, chi hk'e cawˬ ve mehˍ. Chaw k'o yaˇ nehˬ, maˇ heˆ laˇ. Yaˇ nehˬ k'o, awˬ yaˇ cawˬ ceˇ, hpu shi maˇ cawˬ, awˬ g'aˇ cawˬ, maˇ heˆ laˇ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ, awˬ yaˇ kaꞈ cawˬ, hpu maˇ cawˬ, yaˇ nehˬ, maˇ heˆ laˇ. Yoˬ laˇ. Nyi, hk'e te awˬ hk'aˬ naˉ, yaˇ haˉ, yaˇ haˉ, yaˇ haˉ k'o, awˬ yaˇ Awˬ yanˇ cawˬ laˇ? Awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Hpu shi cawˬ, awˬ g'aˇ cawˬ, maˇ heˆ laˇ? Ngaˬ hk'e k'o, cawˬ tsuhˇ shaꞈ jaˇ ve cawˬ k'o, teˇ hk'aˇ leh teˇ hkui k'o cawˇ htawnˍ hk'aw haw laˇ ve tiˉ ve hk'e yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi kaꞈ cawˬ awˬ naˬ lehˬ teˇ te laˇ ve suh la ve yoˬ. Awˬ g'aˇ cawˬ, hpu shi cawˬ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Hk'e k'o chaw mawˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ le, aˬ htoꞈ ma maˇ cawˬ le? Chaw mawˇ, hpu shi cawˬ, awˬ yanˇ cawˬ, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Te meh laˇ? Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ awˬ kaˍ maˇ sheˍ leh yaˇ haˉ k'oˆ ve laˇ, daꞈ jaˇ le. Shehˆ ceuˬ chi a nyi laˇ sheˍ le. Nawˬ hk'aw hk'aw lo chehˇ a le. Nyi a taꞈ sheˍ, chi teˇ g'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chi beuꞈ hk'a gaˬ leh Albert Einstein yawˇ suh mehˍ. Yawˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw caꞈ daꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ laˇ hkawˇ te laˇ mehˍ. A shaꞈ teˇ co-e hpu shi htaꞈ taˇ ca. Taˇ ca mehˍ. Teˇ co-e hpu shi ca ve taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ hk'aˬ hk'e le? A shaꞈ teˇ co-e yehˇ tuˬ hpu shi hk'aˬ htaˇ ceh le? Teˇ yanˇ teˇ tcuhˉ cehˬ ca k'oˆ ve. Na g'a laˇ? Teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ cehˬ ca k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve chi nawˬ kanˉ te k'o laˬ, a shaꞈ 50 hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ ceh te awˬ leuˉ k'o, 70, 60, 70 hk'awꞈ awˬ pon caˇ tuˬ ceh oˇ htaˇ ceh g'a ca g'a piˇ lawˬ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'aꞈ caˇ teˇ nyi te te, maˇ g'aꞈ caˇ teˇ nyi beuꞈ teˇ te suh htaˇ hk'a gaˬ oˇ teˇ maˬ taˇ te k'oˆ ve. Oˇ hk'e te g'a tuˬ a, ngaˬ dawˇ hk'aˇ g'a ca ve yoˬ. Teˇ tcuhˉ ceh, 20 hk'awꞈ ceh, 30 hk'awꞈ ceh, kanˉ te ve hk'aw hpu shi ca ve awˬ hk'aw lo teˇ co-e yehˇ g'a tuˬ awˬ pon g'a dawˇ nyi ve mehˍ. Ngaˬ hui chehˇ ve laˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu shi haꞈ shaˉ la ve teˇ nyi k'o, chaw mawˇ a laˇ k'o hpu shi tawˆ ve maˇ cawˬ. Maˇ heˆ laˇ? Cawˬ suh ve a shu yaꞈ kanˉ te paˍ k'o cawˬ ve yoˬ. บำเหน็จบำนาญ k'oˆ ve le peuˬ laˇ k'o, ngaˬ hui saˍ laꞈ leh a shuˍ cawˬ naˍ cawˬ naˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ k'o ประกันสังคม ciˉ cawˬ a, maˇ heˆ laˇ? ประกันสังคม oˇ ve, oˇ kaꞈ maˇ maˇ teˇ g'aˇ pa ve chi maˇ chi maˇ le, chi beuꞈ k'o g'awˆ gu chehˇ ve kaꞈ k'o tiˉ ngaˇ ha teˇ g'aˇ pa keu chehˇ ve. Shawˉ kanˉ peuˬ laˇ k'o maˇ shehˍ hk'aˬ ma g'a naˍ, chi beuꞈ oˇ hpu yuˬ leh cuˉ ca oˇ awˬ maˇ heˆ ve teˇ kaꞈ ca vuiˬ g'a paˆ leh hpu shi chi pa keu ve. Hk'e k'o nyi ngaˬ hui kanˉ te paˍ k'o maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ yehˇ leh te a nyi. Hk'aˬ hk'e te leh yaꞈ nyi ca g'a htaˇ te aˉ ve hpu meh teˇ nyi ngaˬ te maˇ g'a laˇ k'o, yehˇ g'a tuˬ, yehˇ lawꞈ tuˬ hpu ca g'a laˇ? Oˇ teˇ maˬ te g'a tuˬ dawˇ hk'aˇ g'a ca ve mehˍ. Chi pa taw, Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ jaˇ ve awˬ lawn kanˉ te ve chi kaꞈ kanˉ hk'aˇ kaꞈ g'a gu leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a shiˍ ve hk'aw lo g'a ve awˬ shiˍ awˬ nu awˬ shiˉ hpu shi mawˇ jehˬ kaꞈ g'a haꞈ shaˉ maˇ k'oˆ maˇ na tuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a te leh, nawˬ loˍ htaˇ, loˍ ve sheˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, yehˇ htaˇ yehˇ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve cawˬ ve mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw maˍ jaˇ awˬ lawn chi, chi pa taw awˬ lawn chi chi sehˉ te ve hk'aw lo yaꞈ nyi kanˉ te ve ceh k'oˆ shaˍ le. Liꞈ hpu hk'aw lo kanˉ te k'oˆ a nyi le. Hk'a dehꞈ k'o kanˉ te ve k'oˆ chi teˇ g'aˇ le le kanˉ te tuˬ G'uiˬsha piˇ taˍ ve mehˍ. Tcuh ve k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha. Chi pa taw ngaˬ kanˉ maˇ te k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kanˉ g'a te ve, chaw yaˇ k'aw lawˉ nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha hpaˍ htaˇ hk'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ le, hko nyi a shaˉ tcuh ve, kanˉ te tcuh ve mehˍ. Chi pa taw g'a na g'a ve a k'aw lawˉ teˇ maˬ kanˉ te ve chi G'uiˬsha tcuh laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kanˉ ceh tcuh piˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ te tuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve piˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ, a teˇ g'aˇ tcuh laˇ awˬ hkawˇ leh k'oˆ tuˬ hk'a dehꞈ le. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ leh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ kaꞈ g'a tuˬ chi ceh nyi leh laˇ awˬ hkawˇ na gaˇ leh kanˉ ceh G'uiˬsha tcuh ve, kanˉ te ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve leh kanˉ te ve chi awˬ hpfuhˇ g'a tuˬ cawˬ ve, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ k'o kanˉ te k'o g'a tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ suhˍ suhˍ k'oˆ nyi, lawˬ loˬ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Ca loˬ ca k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Htawˆ loˬ htawˆ k'o haw laˇ tuˬ yoˬ. Hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Kanˉ te loˬ te k'o nawˬ g'a hpfuhˇ g'a tuˬ yoˬ. Kanˉ maˇ te k'o maˇ g'a. Chi kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ piˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo chi sehˉ nyi ve hk'aw lo leh kanˉ te ve awˬ lawn na g'a tuˬ teˇ geh na laˇ sheˍ teˇ. Kanˉ te ve Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, G'uiˬsha tcuh piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve kanˉ k'oˆ ve teˇ maˬ le. Leh kanˉ te ve k'oˆ chi teˇ maˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo awˬ vuiˬ k'oˆ cawˬ leh, Chi pa taw kanˉ te ve chi G'uiˬsha chaw yaˇ tcuh piˇ a ve mehˬ. Tcuh piˇ ve htaꞈ pa taw chaw yaˇ oˇ ve htaꞈ a ciˉ g'a yuˬ leh awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve mehˬ. Teˇ g'aˇ le le nyi, awˬ vuiˬ oˇ ve htaꞈ vawˆ yeˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo g'a hpehꞈ piˇ ve, maˇ heˆ k'o ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo kanˉ te ve chi kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ tawˆ la piˇ ve htaꞈ k'oˆ ve. Liꞈ hpu teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, Eˍdenˍ hko htaꞈ haꞈ shaˉ leh muiˬ caˇ tuˬ chaw yaˇ htaꞈ hko oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Mawˬ laˇ. G'uiˬsha k'aw lawˉ k'oˆ ve, Liꞈ hpu nyi k'o le, chaw yaˇ htaꞈ k'oˆ ve, yawˇ chaw yaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, hko chi hk'aw cawˬ taˍ ve iˉ shiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ shiˍ shiˍ puiˉ ve le, suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ awˬ shiˍ htaꞈ nawˬ taˇ caˇ. Teˇ ceuˬ le caˇ hpehꞈ ve, maˇ caˇ tuˬ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ le. Nawˬ lehˬ suhˆ cehˬ oˇ ve htaꞈ awˬ shiˍ puiˉ ve caˇ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na le nawˬ g'a suh tuˬ yoˬ. Cawˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ k'aw lawˉ teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ. G'uiˬsha chaw yaˇ teˇ pawˆ teˇ k'oˆ piˇ leh tcuh piˇ ve cawˬ ve, nawˬ kanˉ htaꞈ ma le. G'uiˬsha hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'e le chehˇ tcuh ve maˇ heˆ mehˬ. Kanˉ g'a te ve. Chi pa taw Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw kaꞈ k'oˆ jaˇ, teˇ g'aˇ le le kanˉ g'a te ve, kanˉ te ve, kanˉ k'oˆ ve teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve hpehꞈ ve. Nyi a laˇ sheˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ chaw yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ leh kanˉ te ve chi hk'aˬ hk'e pa k'ai maˇ la ve htaꞈ nyi a laˇ le. Awˬ hk'aw lo htaˇ lehˬ kanˉ te ve hk'a sha sha na maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ vuiˬ kanˉ te ve chi g'aˇ hteꞈ hehˇ la ve mehˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon kanˉ g'aˇ hteꞈ g'a te ve. Yaꞈ shu g'aˇ hteꞈ te maˇ k'oˆ a mehˬ. Nyi a shaˉ leh te, shaˉ caˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, g'aˇ hteꞈ g'a te ve htaˇ maˇ maˇ caˇ. Nyi a sheˍ, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ hkui ve kaꞈ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve, aˉ cho beu teˇ hpaˍ leh mvuhꞈ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ pon tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Nyi a sheˍ, nawˬ shiˍ ve heh ca hpawˇ nyi, ca shiˍ ve nyi, mvuhꞈ yeˬ la leh nawˬ ca yeˬ chehˇ, mvuhꞈ chi vaiˇ jaˇ maˇ heˆ laˇ. Maˇ g'awˬ baˬ k'o nawˬ ca yeˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ ve yoˬ. Taˇ ca anˇ chi a, G'uiˬsha te a ve nawˬ. Nawˬ mvuhꞈ teˇ maˬ kaꞈ maˇ te jaw jaw g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve cawˬ. Awˬ yawˇ shiˍ ve k'o teˇ yehˬ yeˬ la tuˬ kaꞈ chaw ca haˍ mehˆ. Nyi nawˬ kanˉ maˇ cuˇ caˇ k'o nawˬ te ve maˇ g'a caˇ mehˆ. Maˇ heˆ dawˇ k'o te nyi nawˬ. A shu yuˬ mehˍ. Liꞈ hpu k'oˆ a ve, aˉ cho beu teˇ hpaˍ lehˬ mvuhꞈ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ pon tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve ce. G'aˇ hteꞈ g'a te tuˬ naˉ maˇ k'ai k'o maˇ g'a caˇ ve cawˬ leh nyi. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo suhˆ hpaꞈ hawˆ hpaꞈ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ g'a caˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ miˬguiˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e htaˇ hk'a gaˬ, chi suh htaˇ hk'a gaˬ, awˬ hk'aˬ le, awˬ g'a caˇ tuˬ naˍ peuˬ laˇ, naˍ k'aˍ peu hk'oˆ kuiˬ maˇ maˇ g'a tawˆ ve mehˍ. Maˇ tawˆ hk'e le, maˇ g'a caˇ. Shiˍ jaˇ nawˬ awˬ pon ce. Maˇ heˆ laˇ. Yoˬ. Chi pa taw nyi k'oˆ g'a te tehꞈ ve awˬ lawn k'o, nawˬ htaꞈ jeꞈ yuˬ taˍ leh te taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ jeꞈ k'awꞈ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ leh htaˇ hk'a gaˬ ce. Liꞈ hpu k'oˆ ve chi g'a na g'a ve, kanˉ te ve chaw awˬ kuiˉ peuˬ hk'aˬ hk'e te laˬ ve k'oˆ nyi, leh hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'oˆ nyi le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hui bon naꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ chehˇ taˍ ve venˇ uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve chaw tawˇ yaw ve teˇ yanˇ, yawˇ chehˇ taˍ ve venˇ luˬ k'ai ve yoˬ. Chaw hk'aw lo awˬ leh awˬ peˍ hkawˇ k'o haiˬ ve mehˍ, chaw bawˬ k'oˆ ve, chaw bawˬ hkawˇ, chaw bawˬ chehˇ laˇ k'o venˇ chi hk'aˬ hk'e le, luˬ k'ai ve. Chaw hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve k'awꞈ k'oˆ teˇ hpawˇ k'o hteˇ ve cawˇ ve mehˍ, k'ai ve chaw, laˇ ve hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ law le. Chaw hk'aw lo hk'e te laˇ ve ca nyi k'o nyi laˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ le ngaˬ hui g'a na g'a leh shiˍ cawˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a na g'a leh shiˍ cawˇ ve kanˉ te ve ceh G'uiˬsha hk'a dehꞈ tcuh laˇ ve mehˍ. Kanˉ te bawˬ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ te pehˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, chi G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ lawn k'o nyi, G'uiˬsha tcuh piˇ ve, chi maˇ te k'o maˇ g'a caˇ. Nyi maˇ te hk'aˬ hk'e le, a shu yawˇ awˬ to suh tuˬ te chehˇ ve teˇ yoˬ. Kuiˬ daꞈ k'a peu hk'a dehꞈ tawˆ htaˇ hehꞈ le, g'a caˇ ve oˇ hk'e ceh ceh kuiˬ htaˇ hehꞈ, maˇ heˆ k'o maˇ g'a caˇ k'oˆ ve law. Chi pa taw oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ dawˇ nyi ve chaw bawˬ teˇ hpaˍ dawˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve k'o k'ai ve chaw k'oˆ le, lehˬ, shu htaꞈ ha lehˬ ha k'aˉ taˇ piˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw bawˬ kanˉ maˇ te ve, htaꞈ maˇ k'aꞈ heuˆ gaˇ heuˆ gaˇ ve awˬ leh k'o, oˇ ve hoˉ teˇ veuꞈ la ve yoˬ, chi teˇ veuꞈ. Heuˆ gaˇ ve tiˉ te-o law. Hoˉ veuꞈ ve ceˇ cawˬ ceˇ cawˬ hoˉ teˇ veuꞈ ve, kanˉ k'o maˇ ca te-oˬ. Maˇ heˆ laˇ. Dawˇ nyi puiˉ ve chaw lehˬ, awˬ shiˍ awˬ nu meh la ve teˇ yanˇ g'euꞈ yuˬ puiˉ ve yoˬ. Ca g'euꞈ yaˇ htaˇ zuhꞈ chehˇ ve chaw lehˬ hk'a le, chaw luˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ liꞈ hpu hk'aw le, kanˉ g'a te k'ai ve kanˉ chi nawˬ ve kanˉ k'oˆ leh hk'a lehˬ g'a shiˍ ve, Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ 10 g'aw laˇ sheˍ, nawˬ ngaˬ hui nawˬ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ tcuh pawˆ k'oˆ ve, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e tawˇ piˇ taˍ peuˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ kanˉ maˇ te gaˇ ve k'o, awˬ taˇ ca piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Aˉ hk'aw yaˇ cawˬ laˇ, kanˉ maˇ te te leh awˬ caˇ ve. Cawˬ laˇ. G'aꞈ baꞈ yehˬ hk'aw taˇ chehˇ. Yawˇ g'aꞈ baꞈ taˇ chehˇ tcuh le. Yawˇ teˇ chi hk'awꞈ g'uˇ suhˍ k'o g'aꞈ baꞈ taˇ chehˇ tcuh le. Yaˇ ehˉ teˇ g'a nyaꞈ shaˉ ve mehˍ. Yaˇ uiˍ la leh k'o le g'a taˇ chehˇ tcuh. Chi pa taw awˬ hk'aw lo teˇ maˬ g'a na g'a ve kanˉ te k'oˆ ve chi G'uiˬsha tcuh laˇ ve mehˍ teˇ g'aˇ le kaꞈ. Chi pa taw chi lehˬ ngaˬ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ leh, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve tehꞈ g'a na g'a piˇ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, nyiˇ a taˍ sheˍ, Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi k'o, kanˉ te ve chi G'uiˬsha kanˉ ceh tcuh laˇ leh hpehˇ laˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh te g'a tuˬ awˬ hk'aˇ chi cawˬ ve, kanˉ chi htaꞈ te g'a tuˬ g'a hiˉ g'a jawˬ ve, g'a k'ai ve, daꞈ caˇ teˇ maˬ le. Leh kanˉ hk'aˇ kaꞈ g'a dawˇ nyi leh g'a gu ve mehˍ. Kanˉ g'a-oˬ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ maˇ mawˬ maˬ. G'a-oˬ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a leh maˇ leh daꞈ la tuˬ g'aˇ hteꞈ g'a hiˉ g'a jawˬ leh, g'a g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve k'oˆ kaꞈ le, dawˇ hk'aˇ kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ g'a gu ve mehˍ. Nyiˇ a taˍ sheˍ, nawˬ hui taˇ kaˍ shu te ve shiˍ a laˇ. Chi beuꞈ nyiˇ a sheˍ, kanˉ pehˇ jaˇ, kanˉ hawˇ ve yaꞈ nyi kanˉ awˬ suhˉ g'aˇ hteꞈ hawˇ chehˇ ve le. Puˍ taˉ ve k'o Jaˍpaˍ kanˉ ceh mehˍ. Jaˍpaˍ kanˉ k'o naˍ maˇ kanˉ teˇ te hawˇ ve le. Hk'aˆ ve chaw ehˉ mehˍ g'aˇ hteꞈ hk'aˆ taˆ la ve teˇ hk'awꞈ kanˉ teˇ hk'awꞈ Jaˍpaˍ kanˉ. Awˇ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ hehˆ paˍ kanˉ laˬ laˇ ve chi nyi a. Chi teˇ hkui k'o Jaˍpaˍ aꞈ kehˉ kaꞈ teˇ hkoˇ kaꞈ k'awꞈ htuˉ ve le. Hk'e te nyi a taˍ sheˍ, hehˆ paˍ ve chi laˬ maˇ jaˇ kanˉ chi a. Leh yawˇ kanˉ te paˍ k'o teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ g'aˇ hteꞈ hawˇ g'a tuˬ cuˇ caˇ ve mehˍ. Ceˬ hk'awꞈ chi hk'e ma hawˇ g'a k'o, neˉ hk'awꞈ k'o oˇ kehˉ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ e tuˬ le, k'oˆ te te ve mehˍ. Oˇ hk'e te g'a tuˬ yawˇ hk'aˬ hk'e te nyi a, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hiˆ dawˬ chehˇ ve, kanˉ vuiˬ paˍ aˬ htoꞈ ma kanˉ loˍ ve le, yawˇ ca na leh ca shiˍ leh hiˆ dawˬ ve, maˇ heˆ k'o kanˉ ngaˬ awˬ yaꞈ te tawˆ ve chi hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ le, yawˇ vuiˬ paˍ chi dawˇ cawˇ ve, awˬ yaꞈ hk'a dehꞈ g'a hiˆ sheˍ. Leh yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ sheˍ. Leh hawˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ htaˇ le hawˇ cawˇ ve kanˉ awˬ suhˉ chi a. Nyi ngaˬ kanˉ k'o Toyota chi teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma pa taw Toyota oˇ ve ve k'o chehˇ meh ve leh, awˬ meh chi ngaˬ maˇ chehˇ htaˇ meh ve lo ve a. Ngaˬ awˬ baˬ meh teˇ chi hk'awꞈ k'o ca chehˇ ve a, k'awꞈ la htaˇ ve a, ve k'o chehˇ k'awꞈ te lo ve a. Leh ngaˬ hk'awꞈ nawˉ k'o Revo, chi beuꞈ Revo hk'awꞈ nawˉ awˬ suhˉ teˇ maˬ k'o lo Travel ce. Chehˇ k'oˆ aˬ htoꞈ ma pa taw hk'e ca meh leh, awˬ lawn chi ca htaꞈ nyi leh k'oˆ ve, oˇ ve k'o chi 2005 hk'awꞈ htaˇ laˇ, 2004 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ taˍ tawˆ a ve lo ve kanˉ chi a. K'awꞈ te hawˇ nyi chi ve 40 hk'awꞈ hawˇ kaꞈ hawˇ g'a jaˇ piˇ ve law. Awˬ leh meuˇ htaˇ teˇ gaˬ leh k'oˆ gaˇ ve ce, ngaˬ hawˇ chi awˬ suhˉ pa yaˇ gaˬ k'oˆ hawˇ daꞈ jaˇ sheˍ hk'e te leh awˬ meh kaꞈ chehˇ pehˍ a piˇ ve lo ve chi teˇ maˬ g'a paˍ k'oˆ leh le. Oˇ hk'e te dawˇ nehˉ ve te mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ shu ngaˬ gaˇ g'a awˬ hpfuhˇ ciˉ hk'aˆ tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi a taˍ sheˍ, Jaˍpaˍ kanˉ hawˇ ve meh awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ hawˇ g'a ve teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ hk'aˆ sheˍ mehˍ. Hk'aˆ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ awˬ hpfuhˇ, yaꞈ hk'aˇ kanˉ chi teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ kehˉ daꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ g'aˇ kaꞈ hehˇ, awˬ ngaˇ kaꞈ daꞈ, yeˬ kaꞈ k'awꞈ yeˬ sheˍ, leh awˬ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ hk'aˆ ve, hk'aˬ hk'e te leh jeꞈ yawˇ chaw k'awꞈ htaˇ miˬguiˬ hawˇ ve a nyi hk'awꞈ 60, 70, 60 k'awꞈ biˇ-oˬ ve hawˇ ve nyi. Leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ cehˬ hk'awꞈ hpawˇ ca shuˍ k'o Toyota hk'e naˍ baꞈ teˇ ve mehˍ. Isuzu kaˇ chaw kaꞈ maˇ heˆ k'o shu maˇ shiˍ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ ceh hawˇ ve mehˍ maˇ ve a. Australia htaˇ miˬguiˬ ceh, America teˇ kaˇ kaꞈ ngaˬ maˇ mawˬ cawˬ chi. Yaꞈ hk'aˇ Toyota chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ hawˇ ve, na nyi hkawˇ cawˬ ve teˇ maˬ tehˆ chehˇ ve nyi. Yawˇ ve kanˉ lehˬ kanˉ te hawˇ ve naˉ, hk'awꞈ chi hk'awꞈ hawˇ ve chi, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ maˇ la, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ daꞈ la, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ hawˇ g'a chehˇ chi, hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ g'a leh chi a. Hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Oˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ kanˉ te chehˇ ve hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ leh awˬ hinˉ awˬ meunˍ g'aˇ, g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ chehˇ ve teˇ nyi teˇ nyi g'aˇ hpfuhˇ piˇ leh hk'aˬ hk'e te leh daꞈ tuˬ hk'aˬ hk'e te leh haꞈ shaˉ tuˬ, teˇ teˇ hawˇ ve ceh maˇ heˆ, hawˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le. 24 naˍ leh kanˉ chi gu ve kaꞈ cawˬ ve, awˬ hk'aw g'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ teh ve. Chi pa taw htaˇ miˬguiˬ hk'aw lehˬ Toyota Isuzu heh jaˇ ve yoˬ. บริษัท pehˇ jaˇ nawˬ awˬ hk'aw hk'aˇ hk'aw ma luˬ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ vuiˬ g'a ve. Oˇ Mitsubishi ca vuiˬ a nyi maˇ g'a yaˇ. Ford ca vuiˬ a nyi maˇ g'a yaˇ, g'a lawˬ ve. Teˇ ha pa hehˆ paˍ kaˉ k'o, awˇ ha pa kaꞈ maˇ g'a ceˇ awˬ hk'e luˬ a laˇ kaꞈ. Hk'e ceh ceh te kaˬ htaˇ hawˇ g'a ve. Chi hk'a shuˍ yoˬ mehˍ, ngaˬ hui kanˉ te ve kaꞈ k'oˆ gaˇ ve le, awˬ hk'aˇ g'a ca ve. Chi hk'awꞈ hpawˇ chi hk'e te g'a, neˉ hk'awꞈ te g'a le, chi kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ g'a heˆ g'a dawˬ ve. Awˬ peˍ hk'aˇ suh teˇ g'aꞈ yuˬ maˇ g'a mehˍ chi beuꞈ te ve kaꞈ. A nyi hk'awꞈ huiˍ ve hk'e jeˬ hk'awꞈ kaꞈ a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ huiˍ cawˇ laˇ. Nyi a, a nyi hk'awꞈ hk'e ceh ceh tuꞈ ve leh kanˉ te ve jeˬ hk'awꞈ oˇ hk'e leh awˬ kehˉ k'awꞈ tuꞈ tuˬ te laˇ. Te a nyi nawˬ maˇ gu k'o awˬ kehˉ tuꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ dawˇ nyi leh awˬ hk'aˇ cawˬ laˇ. Chi kaꞈ g'a gu ve. Chi pa taw awˬ lawn chi g'a shiˍ ve, Liꞈ hpu hk'aw tehˆ ve daꞈ jaˇ piˇ g'awˇ a nyi. Awˬ to k'o chi heˆ hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ chi ma cawˬ ve leh, awˬ to k'o chi aˬ htoꞈ ma cheu cheu kaꞈ chiˇ g'a ve leh, yaꞈ hk'aˇ cawˬ lo k'oˆ gaˇ ve le, piˇ g'awˇ chi dawˇ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ. Teˇ geh k'o laˇ sheˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, chaw bawˬ paˍ lehˬ piˇ g'awˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ awˬ hoˉ maˇ cawˬ, maꞈ poˍ leh jawˇmawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui lehˬ, mvuhˇ yeˬ yaˇ awˬ pon caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ guˇ yaˇ htaˇ shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ. Kanˉ te ve chi awˬ ceuˬ awˬ yanˇ g'a shiˍ ve, chi teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e le, oˇ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui htaˇ miˬguiˬ hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Htaˇ miˬguiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ cawˬ. Leh ngaˬ hui hk'aˆ chaw hk'aw lo chehˇ nawˬ mvuhˇ yeˬ yaˇ kaꞈ maˇ shiˍ k'o nawˬ te kaꞈ maˇ g'a caˇ yaˇ. Chi pa taw chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e le, chi teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma te cawˇ, chi teˇ yanˇ k'o g'a gu cawˇ ve te kuiˬ te kaꞈ nyi, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ maˇ g'a yuˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ. Htaˇ miˬguiˬ chi awˬ lawn k'o caꞈ maˇ yehˇ mehˍ maˇ oˬ ve. Maˇ oˬ ve chi ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpanˍ laˬ ve aꞈ chi ceh law leh g'a yuˬ leh te caˇ ve htaˇ miˬguiˬ. Oˇ Holland, Holland teˇ mvuhˇmiˬ cawˬ hk'e, Holland k'oˆ ve mvuhˇmiˬ chi oˇ Anˍgriˆ awˬ na hpawˇ cawˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ. Miˬguiˬ chi nehˬ jaˇ, laˇ tsuhˇ g'awˬ hawˉ chehˇ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e te yawˇ miˬguiˬ g'a tuˬ te leh k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi aꞈ caꞈ hk'eu te leh maˇ k'oˆ, oˇ ve hpaˇ dawˇ hk'e le te leh le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a tuˬ te leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ tcuh g'aˇ hteꞈ oˇ hk'e yuˬ baˬ chehˇ ve k'o 24 naˍ le. Oˇ hk'e te hk'awꞈ nawˉ miˬguiˬ chi hk'e te tawˆ la ve cawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ maˇ maˇ loˍ a laˇ k'o, yawˇ hk'e te aꞈ shaˉ leh miˬguiˬ g'a ve Holland k'oˆ ve aꞈ. Leh miˬguiˬ yawˇ te caˇ te dawˬ oˇ hk'e teˇ te ve hawˉ g'a chehˇ ve mehˍ. Yawˇ teˇ g'aˇ lehˬ neˉ hk'e le maˇ heˆ mehˍ. Neˉ k'o mvuhˇ yeˬ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ ceh law ve neˉ oˇ hk'e k'o yawˇ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o miˬguiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ ca leh chi iˉ kaˆ hk'e te g'aꞈ baˬ leh le, oˇ hk'e te g'aˇ hteꞈ tawˆ e tcuh leh miˬguiˬ chi g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve te chehˇ ve. Chi pa taw, nyi dawˇ hk'aˇ cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te g'a ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, choˬ kaˬ lo k'oˆ ve le, nawˬ tawˇ yaw ve leh kanˉ te ve htaꞈ kuiˬ daꞈ ve hk'e laꞈ shawnˍ g'a tuˬ yoˬ. Chaw luˬ paˍ chaw k'oˆ chaw bawˬ k'oˆ ve le lehˬ, yawˇ te ve kanˉ cawˇ ve, cawˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw lehˬ le, shu dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ na g'a puiˉ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, dawˇ hk'aˇ chi suhˉ k'oˆ k'o, ngaˬ kanˉ te ve chi g'a henˇ g'a cawˬ ve mehˍ. Kanˉ g'a te g'a tuˬ, ngaˬ kanˉ te chehˇ ve chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ daꞈ la maˇ la tuˬ chi g'a henˇ g'a cawˬ ve. Ngaˬ hui muiˬ caˇ paˍ k'o, muiˬ caˇ hk'aˇ g'a shiˍ ve chi beuꞈ ceh k'awꞈ hpawˇ naˬ jaˇ paˆ. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve chi awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Shaˍ maˇ k'awꞈ ma hawˇ g'a tuˬ ve, iˉ shiˍ te ve kaꞈ k'awꞈ ma hawˇ g'a tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Hk'aˇ g'aˇ hteꞈ te ve law. Leh hawˉ caˇ htaˇ hk'aˬ ma g'a tuˬ maˇ g'a tuˬ oˇ teˇ maˬ teˇ ca ve. Hk'e k'o naˬ jaˇ paˆ teˇ g'aˇ le le kaꞈ iˉ shiˍ te ve. Chi teˇ hkui oˇ ลำไย cehˬ ceˇ, ca taˆ shaˉ ca la teˇ k'o chaw ca maˇ maˇ ลำพูน ลำปาง oˇ hpawˇ k'o le, oˇ สันป่าตอง hpawˇ ceˇ maˬ k'o, ca taˆ shaˉ ca la ceˇ. Hpehꞈ jaˇ k'oˆ ve, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ. G'a hpfuhˇ k'awꞈ piˇ leh shaˉ ceh nyi k'awꞈ hawˇ g'a ve chi awˬ hk'aˬ ma lehˬ, g'a hpfuhˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ hawꞈ law ceˇ. Yaˇ sheˍ chi kaꞈ nehˉ kaꞈ dawˇ hk'aˇ teˇ naꞈ kaꞈ cawˬ k'o ceh k'awꞈ hpawˇ chi ma chi ma g'a tuˬ maˇ heˆ k'o awˬ hk'aˇ hk'awꞈ ma cawˬ ve, chi hk'e te ca laˇ k'o ngaˬ hui Htaiˇ chaw sheh k'ai paˍ hui kaꞈ dawˇ hk'aˇ cawˬ laˇ k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ chi ma ma maˇ tuꞈ cawˇ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ hk'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve, mawˇ hawˇ caˇ ve kaꞈ le. Chi pa taw chi kaꞈ ngaˬ hui chi hui ve maˇ dawˇ nyi kaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ hk'aˇ suh nyi leh, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te g'a henˇ cawˇ ve kaꞈ teˇ geh le. Kanˉ k'oˆ ve uiˍ la mvuh la cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a gu ve mehˍ. Paw sha la tuˬ htaꞈ uˉ hkuiꞈ laˇ. Uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh taˇ g'aꞈ ca hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ paw sha la tuˬ caˇ coˇ caˇ k'oˆ ve laˇ. Oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve hpu teˇ hpaˍ lehˬ k'ai le, toˍ laꞈ k'oˆ nawꞈ leh teˇ hkui teˇ poˬ hpaw-e ve aˉ ceˬ hk'a shuˍ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi hpu shi a chi g'a tuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ a shaꞈ piˇ ve chi te maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Hpu shi chi nawˬ geh kaꞈ chehˇ hpehꞈ, a shu geh kaꞈ chehˇ hpehꞈ ve, nawˬ geh tiˉ chehˇ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve chi g'a na g'a ve mehˍ. Chi pa taw kanˉ te ve awˬ hpfuhˇ g'a kaꞈ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve tiˉ te shu maˇ g'a k'oˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ pawˆ le. A shu geh kaꞈ chehˇ hpehꞈ ve chi, cawˬ ca daꞈ meh tawˇ hkawˇ yaˇ laˇ ve le. Mvuhˇ maˇ hteˇ sheˍ htaˇ kaꞈ tuˬ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon caˇ tuˬ gu ve yoˬ. Awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kanˉ pehˬ piˇ ve yoˬ. Chi tawˇ naˉ ve chi chi teˇ k'ai ve yaˇ miˇ awˬ miˇ ma k'oˆ leh chiˇ mvuh chehˇ ve tawˇ hkawˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ ca nyi k'o, chi sehˆ k'oˆ k'o le, dawˇ hk'aˇ g'a gu leh g'a coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve chi g'aˇ hteˇ uiˍ la mvuh la tuˬ ngaˬ hui g'a henˇ g'a jawˬ ve mehˍ. Chi na nyi hkawˇ na nyi a viˉ teˇ hpaˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve aˬ htoꞈ ma kanˉ le. A shu yaˇ hk'a yaw hk'awꞈ piˇ mehˍ. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma kanˉ te chehˇ le. Leh ngaˬ kanˉ te chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la mvuh la maˇ la tuˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a henˇ g'a jawˬ cawˇ leh, ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a henˇ g'a jawˬ cawˇ leh, aˬ htoꞈ ma g'a te jawˬ cawˇ le. Leh ngaˬ g'a henˇ g'a jawˬ cawˇ ve ngaˬ yaꞈ nyi hk'aˬ htaˆ henˇ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te henˇ tuˬ le, leh henˇ ve hk'e ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh te g'a tuˬ le dawˇ nyi mehˍ. Awˬ lawn k'o, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o hk'a kaꞈ teˇ chehˇ ve teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, yaꞈ hk'aˇ daꞈ la hk'aˇ uiˍ la mvuh la hk'aˇ maˇ cawˬ laˇ. Chi pa taw awˬ lawn chi ngaˬ hui dawˇ nyi mehˍ le. Te tuˬ kanˉ htaꞈ g'a shiˍ ve aˬ htoꞈ ma le, leh te ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ le, leh te ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a ca htaˇ te g'a ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a cawˇ ve yaˇ sheˍ. Chi teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ. Cehˬ k'awꞈ hpawˇ ngaˬ hui dawˇ law ve caˬ te paˍ, te mi te paˍ te ma hui teˇ hpaˍ cawˬ k'o le. Oˇ hk'e, chi hk'e dawˇ law kuiˬ te nyi le teˇ geh. Kanˉ hk'a kaꞈ shawˍ nyi leh dawˇ nyi kuiˬ te k'o, caˬ shiˍ 1500 piˇ, te mi hk'awꞈ nyiˇ lai g'a te leh 1500 piˇ g'a gaˇ k'o, 20 lai g'a laˇ. 20 lai maˇ jaˇ leh, 20 lai, 20 lai, 10 lai hpaˆ. Chi ma g'a tuˬ ve nyi a neˇ, hk'aˬ hk'e g'a te le, teˇ hk'aˇ g'a ca ve yoˬ. Cawˇ chi ma g'a gaˇ k'o nawˬ nyi a, nawˬ te ve te mi hk'aˬ htaˆ te leh hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ le maˇ k'o awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ g'a te ve, teˇ pawˆ tiˉ te maˇ lawꞈ, nyiˇ pawˆ g'a te cawˇ laˇ. Nawˬ cawˬ ve yoˬ chi a. Nyiˇ pawˆ te ve hpehꞈ laˇ, iˉ kaˆ lawꞈ laˇ maˇ lawꞈ laˇ chi kaꞈ g'a k'awꞈ nyi sheˍ. A k'aw lawˉ teˇ pawˆ ceh lawꞈ ve maˇ awˬ ve htaˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ chaw. Hk'e k'o hk'aˬ hui g'a te cawˇ le, hk'aˬ ma te g'a le chi kaꞈ le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ g'aˇ shaˉ hk'awꞈ maˇ cawˬ, ngaˬ chi te g'a cawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ te awˬ chaw shu a hk'aˬ nyiˇ g'aˇ g'a ca g'a yehˇ cawˇ le chi kaꞈ g'a shawˍ nyi ve yoˬ. Viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ ceuˬ le kaꞈ kanˉ hk'aˇ g'a ca ve k'o g'a te ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o maˇ g'a yoˬ. Chi pa taw ngaˬ kanˉ te chehˇ ve hk'aˬ hk'e aˬ htoꞈ ma kanˉ le, leh ngaˬ kanˉ te chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ pon neˉ hk'awꞈ hpawˇ maˇ k'oˆ, caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ tuˬ hk'awꞈ ma le, g'a te ve oˇ kaꞈ naˍ baꞈ laˇ, hpu hk'awꞈ ma le, bvuhꞈ g'a laˇ tawˇ g'a laˇ, leh oˇ ve g'a tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'aˇ g'a gu leh g'a shawˍ nyi ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ haˍ g'awˇ la ve naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ nyi a laˇ sheˍ. Chi yaꞈ shu naˍ baꞈ nyiˇ a caˉ daꞈ ve law. Kanˉ te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te ve k'oˆ htaˇ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo g'a te ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ liꞈ henˇ ve kaꞈ a ciˉ cawˬ awˬ ha keu a le. Liꞈ henˇ ve tuꞈ kaꞈ tuꞈ jaˇ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o le, liꞈ henˇ ve maˇ jaˇ. Leh k'o, chi teˇ maˬ ngaˬ henˇ peuˬ aˉ ve g'a htaˇ gaˬ ve awˬ gaˇ awˬ shaˉ kaꞈ yehˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Hpu shi kaꞈ yehˇ jaˇ, awˬ yanˇ kaꞈ yehˇ jaˇ ve mehˍ. Le maˇ awˬ e ve a laˬ ngaˇ leh hkawꞈ hk'awꞈ hk'e g'a henˇ ve naˉ chi teˇ maˬ ceh le. Hk'e k'o, hpu shi kaꞈ yehˇ jaˇ k'o, awˬ yanˇ kaꞈ yehˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ teh k'o, chi teˇ maˬ g'a gaˇ tuˬ k'oˆ leh g'a cuˇ caˇ ve dawˇ law kuiˬ ceh maˇ hpehꞈ mehˍ. Te ve awˬ hk'aˇ chi hk'a peu-eˬ g'a piˇ ve yoˬ. Maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ k'ai ve, liꞈ ceh peuˬ ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ meu ve ngaˬ, bvuhꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chaw awˬ mvuhˇ kanˉ k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ hpehꞈ awˬ lawn k'oˆ ve, cawˬ le awˬ k'awˇ te teˇ maˬ cawˬ ve le. Kawˇ kawꞈ k'oˆ ve chaw, meuˇ jaˇ leh chi naˬ jaˇ ve k'oˆ ve, bvuhꞈ htaˇ maˇ ca dawˬ taˉ awˬ peuˬ cawˬ teˇ dawˇ law vaˇ ve aˬ. 910 a pa meuˇ ve, teˇ nyi ve 14 naˍ liꞈ meuˇ ve, liꞈ ceh bvuhꞈ ve teˇ hk'awꞈ ma. Oˇ peuˬ htaˇ gaˬ ve awˬ maˇ hpehꞈ la ve chaw, laiˉ pawˆ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ leh gaˬ htaˇ k'o, maˇ shuˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ, maˇ piˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Te htaˇ g'aˇ hteꞈ g'a te ve yoˬ. G'a tuˬ ve a le. Leh hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ g'a shaˉ htaˇ, na ve, na la ve laˇ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve mehˍ. Nyi a htaꞈ chi teˇ g'aˇ chaw caꞈ daꞈ maˇ heˆ. Oˇ ngaˬ Hpiˇliˇpiˆ miˬguiˬ chehˇ ve shehˆ k'awꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ g'aˇ hehˆ paˍ awˬ lawn g'a shiˍ ve, chi lehˬ paw sha jaˇ ve mehˍ. Paw sha jaˇ leh yawˇ ve mawˇ hawˇ ve shaiˍ cawˬ maˇ jaˇ, SM k'oˆ ve, SM, awˬ meh meh ve SM mawˬ le. S k'o a htoꞈ ma le, shu, hkuiˉ nuˆ k'oˆ ve, M k'o mawˬ, shaiˍ k'oˆ le, hkuiˉ nuˆ shaiˍ. Hk'aˬ hk'e te hkuiˉ nuˆ shaiˍ te leh chi beuꞈ k'o nyi a htaꞈ chi hpaˇ meh, yawˇ ve shaiˍ le oˇ ve Central hk'e le ve, chaw Htaiˇ miˬguiˬ Central yawˇ hk'e le maˇ uiˍ mehˍ. Yawˇ ve le shehˆ pfuhˍ hk'e uiˍ ve yawˇ ve teˇ maˬ le. Yawˇ hk'awꞈ nyiˇ maˬ cawˬ le, Central yawˇ hk'e le k'o chi beuꞈ 96 maˬ cawˬ ve ceˇ a nyi hk'awꞈ. 96 maˬ. 96 maˬ le, Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo 88 maˬ cawˬ ve, hehˆ paˍ miˬ hk'aw 13 maˬ cawˬ ve k'o, hkuiˉ nuˆ hawˇ paˍ teˇ g'aˇ ceh hk'aˬ hk'e te cheuˇ maˬ maˬ maˇ la ve le. Hkuiˉ nuˆ ceh ca hawˇ ve, oˇ taˍ laˬ naˇ hawˇ paˍ k'oˆ ve ceh g'uˇ suhˍ htaˇ k'o, hk'e te leh nyi yawˇ ponˬ laˬ ve maˇ leuˇ mehˍ. Oˇ htaˇ k'o yawˇ nyi hkuiˉ nuˆ te ve la, hkuiˉ nuˆ awˬ meh meh ve yawˇ ve shaiˍ lonˉ kaꞈ SM mawˬ meh ve chi beuꞈ le. Awˬ meh bvuhˬ jaˇ, paw sha jaˇ ve oˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ ca nyi k'o nyi a sheˍ, yawˇ awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ chi hiˉ kaꞈ chi hiˉ kaꞈ haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ hk'e te haꞈ shaˉ leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh le, g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ leh teˇ nyi kehˉ teˇ nyi maˇ la tuˬ dawˇ hk'aˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ ca k'a ca k'a leh chi beuꞈ k'o nyi a sheˍ, Hpiˇliˇpiˆ miˬguiˬ ceh le 88 maˬ Central cawˬ ve. Htaiˇ miˬguiˬ Central chi chi teˇ kaꞈ ve kaꞈ, oˇ ve uiˍ jaˇ ve mehˍ. Teˇ kaꞈ kaꞈ le le kaꞈ le, chi a ma. Yaꞈ hk'aˇ caꞈ chi maˇ chi maˇ haꞈ shaˉ k'o nyi g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai k'o uiˍ la maˇ la ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Chi pa taw kanˉ te ve chi awˬ hk'aˇ g'a ca ve awˬ leh teˇ maˬ haꞈ te le. Kanˉ te ve dawˇ law kuiˬ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve mehˍ. Caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve g'a ve leh, a shu yawˇ awˬ pon awˬ bon g'a ve nyi le. Awˬ hpfuhˇ g'a ve law, a shu yawˇ awˬ pon laˇ, dawˬ lawꞈ laˇ, caˇ lawꞈ laˇ, chi neˉ awˬ pon yoˬ. Nyi g'a k'o g'a haꞈ shaˉ ve kaꞈ cawˬ la ve. Maˇ lawꞈ hk'awꞈ nawˉ haꞈ shaˉ maˇ g'a mehˍ, maˇ heˆ laˇ. Lawꞈ htaˇ g'a haꞈ shaˉ ve maˇ heˆ laˇ. Leh lawꞈ k'o haꞈ shaˉ g'a k'o, shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ ve, G'uiˬsha awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ la ve chi k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw kanˉ te ve chi awˬ hpfuhˇ g'a tuˬ kaꞈ g'a dawˇ law leh ngaˬ g'a te ve. Chi beuꞈ nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ kanˉ te chehˇ ve, ngaˬ te ve awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ hpfuhˇ chi ngaˬ caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ chehˇ laˇ yaꞈ nyi. Lawꞈ chehˇ laˇ? Maˇ lawꞈ. Lawꞈ chehˇ laˇ? Maˇ lawꞈ. Haꞈ shaˉ ve cawˬ laˇ, ธนาคาร maˇ cawˬ. Shu awˬ piˇ g'a laˇ, shu loꞈ laˇ k'o, piˇ kaꞈ maˇ g'a maˇ cawˬ. Hk'e k'o aˬ htoꞈ ma cha ve leh teˇ nyi aꞈ cha ve laˇ? Teˇ G'uiˬsha tcuh laˇ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ kanˉ tcuh laˇ ve lawˬ tehꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ ve te la laˇ cawˬ laˇ? Maˇ cawˬ k'o yaꞈ nyi g'a cawˬ ve mehˍ. Kanˉ te tuˬ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve law ngaˬ tcuh laˇ ve tehꞈ ngaˬ g'a haꞈ yuˬ ve nyi. Tcuh laˇ ve hk'e ngaˬ coˇ caˇ leh kanˉ te ve chi g'a daꞈ la maˇ la tuˬ g'a coˇ caˇ htaˇ chi teˇ maˬ tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi chaw hk'aw lo maˇ lawꞈ k'o yaꞈ shu teˇ nyiˇ pa haˉ yoˬ meh. Chaw hk'aw lo tawˆ la tuˬ chi teˇ nyiˇ g'a cuˇ caˇ ve, yaꞈ shu ve le. Hk'e k'o haˆ k'ai leh chi, yaˇ maˇ cawˬ leh, teˇ nyiˇ maˬ ciˉ g'aw awˬ lawn daꞈ ve le. Nawˬ kanˉ te kaiˬ ve k'o, nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ hu g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ shu hk'aˬ hk'e te ve k'ai ve naˉ, cawˬ teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ law. Nawˬ muiˬ taˍ ve tawˇ tiˉ maˇ chehˇ ve k'o, haˍ g'awˇ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ muiˬ taˍ leh, tawˇ tiˉ maˇ chehˇ k'o, tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw chehˇ k'o, nawˬ haˍ g'awˇ tuˬ yoˬ. Yoˬ laˇ. Cawˬ jaˇ tawˇ naˉ ve k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ kaiˬ k'o lawꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi caˇ lawꞈ maˇ lawꞈ ve chi nawˬ kaiˬ ve cawˬ laˇ. Maˇ te kaiˬ ve pa taw haˍ g'awˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Oˇ g'a yuˬ baˬ ve, nawˬ kanˉ te kaiˬ ve k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ yoˬ. Yoˬ mehˍ. Hpu shi cawˬ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ naˉ ga g'a ve piˇ g'a ve, shu kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nawˬ bawˬ ve k'o, shu awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ. Yoˬ mehˍ laˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ hk'e cawˬ ve, shu ve awˬ lawn ca k'oˆ teˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ hkui cawˬ jaˇ ve yoˬ mehˍ laˇ. Chaw ca k'oˆ gaˇ ve, mawꞈ k'aw pehꞈ jaˇ ve a. Laˇ g'a k'o maˇ yaw kaꞈ maˇ hpehꞈ hpehꞈ k'ai ve law ve, awˬ hkui cawˬ jaˇ ve hk'e le. Ha lehˬ bon hkawˇ yaw k'o cehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ taˆ, teˇ hkawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ tawˆ g'a ve. Oˇ, daꞈ hk'u te k'o cehˇ ca heh maˇ heˆ le. Nyi, ngaˬ hui hk'aˬ ma hehˆ dawˬ g'a gaˇ ve le. Awˬ hkui cawˬ ve shu awˬ lawn k'oˆ ve, chaw kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kanˉ te ve k'o lehˬ, bawˬ ve chaw lehˬ, shu htaꞈ te luˬ puiˉ ve chaw hk'a shuˍ shuˍ jaˇ ve. Shu awˬ lawn ca k'oˆ ca k'ai ve le, yawˇ maˇ te. Nawˬ tawˇ yaw ve leh kanˉ te ve htaꞈ kuiˬ daꞈ ve hk'e laꞈ shawnˍ g'a tuˬ yoˬ. Daꞈ ve kanˉ ve htaꞈ, kanˉ htaꞈ tiˉ te ve chaw ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, shu aꞈ kehˉ daꞈ ve leh jawˇmawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te keunˍ ve chaw hui g'a tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi a laˇ sheˍ chi beuꞈ oˇ bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve hk'e mehˍ. Bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ mehˍ nyi รัฐบาล kaꞈ kaˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ law ve aˬ. Hk'e te leh oˇ บริษัท teˇ maˬ cawˬ ve kaꞈ awˬ meh maˇ nawˇ. Oˇ paw sha ma le hehˆ ma yoˬ oˇ ve kaꞈ. Yawˇ te hawˇ ve oˇ ve kaˇ chi oˇ ve aˬ miˍ shiˍ kaꞈ bawˆ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ loꞈ ve, daˆ bawˆ kaꞈ maˇ loꞈ te hawˇ ve law. Hk'e te yawˇ kaˇ chi oˇ รัฐบาล htaꞈ ngaˬ piˇ leh oˇ hk'aˬ mehˍ naˬ oˇ aˬ miˍ shiˍ teh ve hk'aw lo yawˇ g'a gaˬ piˇ a k'oˆ ve, hpu kaꞈ piˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ, kaˇ kaꞈ ngaˬ piˇ sheˍ, leh taˇ kaꞈ taˇ piˇ sheˍ. Nyi sheˍ, yawˇ te g'a leh coˇ caˇ puiˉ leh chi hk'e ceh ceh nyi maꞈ bawˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ yawˇ ve awˬ caˇ yawˇ ve awˬ hk'e sheˍ htaiˇ ve maꞈ bawˆ paˍ kanˉ kaꞈ daꞈ ve lehˬ, yawˇ chi hk'e te g'a ve chi hk'aˬ ma chiˇ mvuh leh awˬ viˉ awˬ nyi awˬ bon cawˬ jaˇ ve tawˆ la ve mehˍ. Chi pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a na g'a cawˇ ve awˬ lawn chi Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, ngaˬ hui teˇ geh g'a na g'a cawˇ ve chi hk'e mehˍ ve teˇ hpaˍ le. Awˬ hpfuhˇ cawˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Ngaˬ kanˉ te ve hk'a peu-eˬ chi htaꞈ chi pa taw, ngaˬ te k'o ngaˬ g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve leh g'a na g'a cawˇ ve kanˉ te ve k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tcuh laˇ taˍ ve mehˍ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ kanˉ maˇ te maˇ hpehꞈ. Kanˉ te g'a tuˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ te chehˇ ve kaꞈ g'a henˇ g'a jawˬ g'a shaˉ leh g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ g'a cuˇ caˇ ve, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ te tuˬ kaꞈ nawˬ g'a maˍ sheˍ. Maˇ heˆ laˇ leh naˍ baꞈ shehˆ, kanˉ te ve chi awˬ hpfuhˇ cawˬ ve. Chi pa taw awˬ hpfuhˇ chi nawˬ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ k'o g'aˇ hteꞈ te ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve yoˬ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, a shaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ hk'a biˇ g'a yehˇ ve awˬ hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ le. Naꞈ laˇ tuˬ awˬ bon shiˉ maˇ jaˇ chi htaꞈ nyi mawˬ leh yaꞈ nyi kanˉ te ve k'oˆ ve k'o, Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ k'awꞈ laˇ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve taˇ bawˬ mehˍ. Leh nyi kanˉ te ve hk'aw daꞈ ve kanˉ g'a te ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve haꞈ shaˉ chi henˇ kaꞈ maˇ la k'o, teˇ nyi k'o G'uiˬsha awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te htaˇ ngaˬ hui caˇ lawˬ dawˬ lawˬ, a shu awˬ pon kaꞈ lawˬ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ leh, G'uiˬsha awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, Liꞈ hpu hk'aw kanˉ te ve k'oˆ htaˇ g'a na g'a cawˇ ve, kanˉ te ve lehˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh G'uiˬsha chaw yaˇ tcuh piˇ ve nyi. G'uiˬsha kanˉ te hk'aˇ maˍ jaˇ ve taˇ bawˬ, haˉ hteꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ, awˬ yanˇ awˬ tcuhˇ awˬ yanˇ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ henˇ jawˬ. Oˇ hk'e htaˇ caˇ lawˬ dawˬ lawˬ tawˆ la tuˬ teˇ geh bon lawˬ a. A shu yawˇ kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha a ciˉ a piˇ a le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ k'o, dawˇ law kuiˬ maˇ biˇ la chehˇ ve kanˉ te ve cawˬ k'o G'uiˬsha a ciˉ a piˇ le. Yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na awˬ hk'aw lo teˇ maˬ g'a yuˬ cawˇ ve kanˉ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na k'o G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ tcuh laˇ ve lawˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ maˇ te maˇ hpehꞈ g'a te cawˇ ve chi htaꞈ nyi ma hk'aw hpaw leh haꞈ yuˬ a veuˬ. Nyi kanˉ chi hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi loˍ ve cawˬ laˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ le. Te g'a puiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o G'uiˬsha maˍ laˇ-oˆ. Hk'aˬ hk'e te henˇ yuˬ g'a tuˬ, g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ piˇ laˇ sheˍ law sheˍ. Oˇ hk'e te ve hk'aw lo dawˇ law taˍ ve biˇ la tuˬ, caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ le, a shu yawˇ to yehˬ k'a hk'aˆ ceˇ caˬ leh G'uiˬsha kanˉ hk'aw lo naꞈ la tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le, kanˉ te ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Maˇ chiˇ baˬ ve k'o, awˬ hk'oˆ kaꞈ nyi ma hpaw k'o haꞈ yuˬ ve leh na g'a ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ tcuh laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve chi htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ leh, hk'a biˇ nawˬ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ hk'a biˇ yehˇ leh, cuˇ caˇ leh te k'ai g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ tawˆ la tuˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ ma daꞈ ve hk'awꞈ ma maˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon lawꞈ leh, ceuˇ caˬ awˬ pon kaꞈ lawꞈ leh, awˬ baˬ hpawˇ chaw awˬ pon kaꞈ loˍ ve htaꞈ piˇ g'a tuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ bon naꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ.